10 mili. Dalamnya ini saya dapat di Klidian, karena di Klidian itu banyak barang-barang mati, jadi saya beli di sana. Kalau untuk kanibal atau siapa tahu rezeki bisa hidup, kondisinya seperti ini. Sepul kelihatannya masih aman, cuma ini berkarat di bodi sepul. Saklar ini bukan ori Rio, ini pernah diganti. Terus kondisi angker ya bagus, tidak ada sepul terbakar, jadi aman. Untuk laker juga aman, tidak pecah. Terus untuk laker burnya cuk ini juga aman semua, cuma karat-karat ini mungkin lama mati atau lama nggak digunakan, kena air, kemasukan air, terus menjadi karat-karat seperti ini. Ini tadinya juga macet, tapi sudah saya bersihkan dan saya kasih oli, sudah lancar. Ini juga sudah lancar, tinggal kita cek satu persatu. Nah, ini saya dapat juga cek sudah dipotong, tidak ada ceknya. Kita cek satu persatu dari bawah, dari input. Sambung, dan ternyata kabel biru terputus. Apakah ini ada yang terbakar? Kita buka. Ini ternyata teman-teman meledak di sini. Ini karena kabel sering terkena tekuk-tekuk seperti ini ya, jadi meledak. Terbakar nih kabelnya sini. Konslet di sini. Jadi ini kabel bawaan bor Rio kurang bagus. Jadi coba cari kabel, juga ganti kabel. Ini sudah dapat kabelnya, langsung coba saja kita.
Ini tinggal dicek, pasang tutup, terus dicek kasih arus apakah mau berputar atau tidak ya. Sudah atas ya, ini sudah saya aliri listrik. Ya ternyata masih kasar, suaranya kasar, jadi perlu dibersihkan. Laker-laker ini kemungkinan laker-laker ini kering, jadi perlu dibersihkan, terus dikasih oli. Terus yang sini tempat ini, nah ini kasih vaselin karena ini gak kering jadi perlu memberikan vaselin dan ini cukup, ini namanya rezeki. Ini di Glidikan saya dapat harga 35.000, cukup murah, dan ternyata hanya trouble di kabel. Ini yang namanya rezeki nomplok. Ini kalau saklarnya ini mau ganti yang asli agak mahal. Ini saklar Rio itu sekitar 45.000. Jadi enggak apa-apa, enggak masalah ya untuk beli harga saklar 45.000, karena bornya ini saja belinya cuma 35.000 ya, cukup. Sekian, demikian tadi video tentang bor, kerusakan dan pengecekan reparasi bor dari beli mati di Glidikan dan dihidupkan kembali. Dan kalau ini cukup cuma di kabel yang trouble, semuanya aman. Sama ini trouble-nya di laker-laker, perlu dikasih pelumas agar suaranya enggak terlalu berisik. Ya cukup sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.